Tembeq meno niki. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد. Alhamdulillah, para jamaah hafizakumullah wa rahimakum. Alhamdulillah, pada saat niki tiang pelungguh jamaah masih teican umur saq panjang siq Allah Subhanahu wa Taala. Dan alhamdulillah, umur saq teican tiang pelungguh niki kenaq taoq tekaduan niki itu untuk selalu menuntut ridha Allah Subhanahu wa Taala, maraq entan saq mangkin niki menghadiri pengajian. Meskipun jaq telat-telat sekecet niki mauq de pahale niki nganteh laun niki nggih. Nggih. Pokokne naraq sie-sie napi saq gawe leq deriki, pokokne ndeq begibah doang, nah, marut mauq dose deriki nggih. Nah, kemudian mangkin jamaah seniman tetembeq pengajian niki maraq biase tehadihan pahale surah Al-Fatihah tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan niat mudah-mudahan tiang pelungguh selalu mengikuti jejak beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mencintai beliau dan dicintai oleh beliau. Dan semoga tiang pelungguh mendapatkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aden teican baik deket kance Rasulullah eraq oleh yaumul qiyamah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Kemudian Al-Fatihah saq kedue tehadihan tipaq semua keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tipaq bapaq semeton dari kalangan para nabi dan rasul, tipaq para sebiniq beliau dan para sahabat beliau semuanya. Semoga Allah Subhanahu wa Taala mengumpulkan tiang pelungguh bersama beliau semua kelak oleh jelo kiamat. Mudah-mudahan tiang pelungguh mendapatkan syafaat beliau. Lahumul Fatihah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "سيأتي زمان على أمتي يحبون خمسا وينسون خمسا." Bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki lain bebase niki jemaah, bahwa lemaq jan dateng sopoq zaman oleh umat kebasen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka mencintai lima perkara dan melupakan lima perkara. Berarti lime perkare niki isiq cintai, kemudian lime perkare isiq lupaq. Haq petembeq basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "يحبون الدنيا." Mereka cinta kepada dunia. Maraq tiang pelungguh mangkin niki sanget siq cinta oleh dunia. Coba dineng mangkin niki jemaah, cinta ndeq oleh dunia niki? Ndeq bani kene cinta niki. Nggih, selapuqan cinta pada hakikat niki jemaah. Nggih. Kemudian, "وينسون العقبى." Ampun lupaq pade oleh akhirat. Nggih. Seolah-olah dengan oleh zaman mangkin niki jemaah ndeq jaq selapuqan sang mungkin penoq maq niki termasuk tiang niki. Bahwa siq cinta oleh dunie niki sampe-sampe lupaq oleh negeri akhirat. Seolah-olah entan ngindeng niki seolah-olah njan irup oleh dunie niki seeraq-eraq. Perasaq-rasaq njaq ndeq njaq mate iraq. Nggih. Ah, sebab mangkin niki perasaq-rasaq tiang pelungguh niki jam belo be umur. Tah. Lamun tengat batur te niki jemaah perasaq-rasaq belo ambe umur tiang pelungguh kance batur. Maraq nike. Batur beh bejulu mate tiang pelungguh lemaqan. Maq niki entan berangen nike. Lupaq entan negeri akhirat nike, sehingga napi terjadi niki jemaah merasen dengan niki adalah jang kekel oleh dunie niki, ampun lupaq negeri akhirat. Napi terjadi niki? Saq terjadi adalah lamun urusan dunie niki jemaah ndeqn ase waktu tetep boyaq niki, ndeqn ase lelah niki tetep doang berusahe. Coba mengenai ibadah, mengenai pengajian niki jemaah, demen sembahyang doang saq bilang jelo 5 menit misal nike, wah, keberat irap nike. Dem bau beloan isin be ayat imam nike jemaah, wah, Ngerumun dalem angen. Mesaq jage paling solah suare ntie. Ha, nggih. Ngerumunan te imam dalem angen niki jamaah, ndeq mauq beloan sekecet. Nah, niki ndeqman malik niki demen pengajian niki jamaah. Hobaq nyeken bedagang oleq peken niki misal jamaah, oh, jigah. Anen telet doang sekeq bawang ase ente nike. Misal nike, siq jagen. Nggih, nem bau. Nggih, mane-mane tolang sebien wae tebait ase ente doang. Siq telitin oleq peken nike. Laguq oleq pengajian jaq ngangguq nike. Nggih, tirem. Coba subhanallah. Waq maraq entan oleq peken nike entan yang kanggo jaq kelolosan napi isin pengajian nike mule entan te nike. Nggih, laguq oleq peken maraq atur tiang baruq nike nem bau nike. Oleq bangket demikian juga, nggih. Sekeq kedit nyontluk langsung siuq, ase ente doang sekeq kedit nike. Nggih. Coba pengajian nike, apalagi saq girang meselanggah-langgah oleq teken-teken nike ya, oh, wah nike jelap, wah nike mesare. Nggih. Kadenet beselanggah juluq mangkin nike joqan langan teken. Nggih. Nini saq serius entan te ibadah maraq entan te serius entan boyaq dunie niki jemaah. Nggih. Lamun tame waktu misal maraq tiang pelungguh niki jemaah, demen tame waktu baun baresan nike. Baresan, beq baresan, baresan maraq nike. Nggih, apalagi joq julun TV taoq nike, wah baresan, ha nike. Laguq papah bareh misal nike jemaah araq dengan belanje jemaah nem bau baresan nike. Langsung ketuan napi dibeli. Ngene maq nike. Nggih. Subhanallah. Nah, niki adalah lamun perkare dunie niki jemaah nem bau keliwatan, laguq lamun perkare akhirat niki isin lupaq. Padahal taoq jaq kekel lemaq niki jemaah adalah oleq akhirat. Iman dengan nike kekel oleq surge atau yan kekel oleq nerake, wal iyadzu billah. Semakin bagus derajat tiang pelungguh di sisi Allah Subhanahu wa taala, semakin bagus juga derajat akhirat oleq surge jemaah. Coba dineng mangkin niki jemaah, paling-paling pire jage umur niki jemaah? Jari rumah mate doang selapuqan niki jemaah. Lantong tiang jaq taru mate masih nike. Laguq mudah-mudahan panjang umur te nike nggih. Laguq berembe-rembe kebelo umur tegamaq nike jemaah nike tutuq doang nike. Nggih. Sementare perjalanan derike oleq akhirat tetep det surhan oleq pengajian ye belo gati cerite oleq derike. Nggih, oneq oleq derike jemaah dagaq menu ndeq tuah bae jaq pade kewah-kewah jaq kumpulan sangu maraq nike. Seolah-olah irap te cukup bae irap te nike jemaah. Nggih, coba de demen luar, lumbar jok luar daerah nike jemaah mbe ne ributan kaputan, kupi, gule nike. Nggih, bis bandara niki isi kakenan doang niki, keloran doang isi niki ne bau kurangan sangun. Mbe lumbar nike papuq jajok Jawe. Nggih. Selapuq ributan nike. Coba jan musafir tipaq negeri akhirat nike ndeq nuah ributan nike. Pire kelueq ibadah saq wah gawe maq nike. Rajin kendeq sembayang, rajin kendeq ngaji, maraq nike selamet kendeq berembe ruang perjalanan ndeq ketaon lemaq. Jarang berpikir maraq nike jemaah. Nggih. Nah, nikilah ruan oleq zaman tiang pelungguh niki termasuk taoq nike mereka cinta kepada dunia dan mereka lupa kepada negeri akhirat. Coba lamun besedekah niki jemaah, nggih. Besedekah jaq, oh, berat irap besedekah nike. Nggih. Mane-mane 10.000 lamun besedekah berat irap ate niki. Mot mikir semedaq nike. Mot mikir yuk momot juluq nike. Kemudian mangkin jemaah, misal niki. Lamun dijaq beli bakso 10.000 ndeq duah ngindeng. Nggih. Ndeq duah jaq ngindeng atau ye dibeli pakaian saq mahal-mahal lagi 100.000, 200.000 nike, ye deang irap sugul nike. Bahkan gumanen lumbar peken nike. Nggih, kadang-kadang atusan ribu siq belanje nike, ndeq nuah weq deang, ndeq nuah berat-berat irap nike. Laguq papah naraq dengan ening sedekah niki jemaah 5.000 doang, nah, 2.000 be araq meh. Oh, ni maq niki, ngindeng niki. Padahal niki napi saq bing tipaq fakir miskin atau anak yatim niki jemaah, nenten jaq bis jan dait te eraq oleq akhirat, ie jaq ndot, ie jaq kance, ane niki nerimaq pebeleqan siq napi siq sedekahan niki dait. Niki padahal pada hakikat niki tekiriman. Oleh karena niki araq seorang sahabat lamun araq dengan lite ening sedekah jok gedeng niki langsung sambut. Selamat datang, oh, terima kasih banyak. Side niki jaq joang ke bekal ke menuju akhirat. Tu ni pun langsung bing niki deang niki. Nggih, oleh karena niki ndeq tegati jaq pelit-pelit untuk Bersedekah niki jamaah. Kemudian lamun de sampun bersedekah niki jamaah, de ndeq girang yur-yur tutu tauq sedekah de niki gugur karingan niki. Nggih, teduq debeq niki wah. Nggih. Terutama sedekah saru. Nggih, ye bagus niki sedekah saru niki. Napi bentuk sedekah saru misal, ndeq dase ndiq separuh bersedekah ibu-ibu. Nggih. Girang de pade gaweq sedekah saru laguq ndeq dase ndiq de nike. Mbe ruen conton, dateng dengan betemue ampun sedohan teh niki adalah sedekah masih tipaq temue. Nggih. Nah, niki sedekah luar biasa sebenarne niki jamaah, ye kembe. Ndeq naraq perekengan lemaq niki, kemudian terus ikhlas tuah girang ceritean jok tetangge de nike. Nggih, insyaallah niki mungkin kemungkinan besar niki untuk diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dateng temue misal niki, koloqan de sedaq niki, besedekah de masih aran niki jemaah. Nggih. Kemudian, "Wa yuhibbuna ad-dur, fayashtaghiluna bi zinatiha." Mereka mencintai dur. Nggih, napi kenen dur nike? Napi kenen? Nenten jaq Durrahman kenen nike, nggih. Dur makna niki adalah dar. Dar niki rumah. Mereka cinta dengan rumahnya dan mereka disibukkan untuk menghiasi rumahnya. Nggih, coba mangkin niki lamun bangun bale, ya Allah, bekeramik kenoa, sampai-sampai tembok bekeramik oleh zaman mangkin niki jemaah. Bagus entan hias. Baruq sebulan tauqan bale niki langsung tejemput siq malaikat Izrail. Coba niki jamaah, araq separuh maraq niki. Semeton jari nun selesai jari balen saq solah niki, nun tejemput niki. Wah kedong pesenan tiket enggaq nengkah niki, tejemput jari. Padahal siq api kentam piaq bale niki. Nggih, kan julu kemalem idong teindeng idong terunguq. Nggih, seolah-olah njaq ndot oleq bale niki seeraq-eraq ndeq njaq meninggal dunia. Isin irap, irap ndiq niki. Ye base niki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa yuhibbuna ad-dur." Mereka cinta kepada rumah-rumah mereka. Base ulama, "Fayashtaghiluna bi zinatiha." Mereka sibuk dengan menghiasi rumah-rumahnya tersebut. "Wa yansawnal qubur." Sementara mereka lupa akan kubur. Nggih, nuah jaq inget kubur niki jemaah. Sementara ye jaq perlu tehias kubur niki jemaah, sehingga ye betahan tendot dalem kubur daripada jaq ndot oleh baun dunia niki. Ini kadang-kadang sampai kiamat lemaq niki. Jadi ndot dalem kubur. Ye tu aneh niki manusia niki, termasuk tiang niki jemaah. Lamun masalah taoq ndot saq seeraq-eraq, dalam artian taoq ndot saq ngoneq jaq niki jemaah ndeq tuah putih, putih indeng. Laguq lamun taoq ndot saq semendaq niki bagus gati entan te indeng niki. Nembau batur niki solahan balen misal, mele ndite nurutan dengan saq sere solahan maraq niki. Padahal niki taoq jaq ngoneq ndot niki jemaah adalah ketika berada di dalam kubur. Berembe ruen de ngalaq niki jemaah. Ampoq penenteng de niki terus tetutup niki. Nggih, demah bis sembok niki, innalillah, temeniq karingan terus niki. Nggih. Terus napi jarin saat niki bangke wah jarin de niki. Bangke wah jarin engkah naq dengan baniq de. Laeq bain de sediwe doan boyaq papuq. Memang jari mayit engkah baniq papuq rum pocong terus engat si kanak-kanak niki karingan. Yang pelungguh niki jamaah engkah de tebaniq karingan. Nggih. Awak bani de niki bekapongan kance mayit niki. Yang kade tirem bani de niki kemalem. Bani de bani niki. Nggih, berembe-rembe ketunah de. Tetunah disiq semame de misal ulum tuah meninggal dunia, bani beq semame de karingan terus. Aruan de tekuburan. Tunah de semame disiq pelungguh jemaah de meninggal dunia semame de bani baiq ndot tunggu seeraq-eraq ndike. Tangis jaq nangis, laguq suruq areq masih ndeq de bani maraq nike. Nggih, engkah naraq hargen tuh karingan nike. Nggih, tande dia meninggal dunia. Iya, toaq lah niki. Nah, niki sebagai tande-tande bahwa jan aru mendekat malaikat Izrail niki. Nggih, lalu mudah-mudahan panjang umur dan niki kesehatan niki jemaah. Berembe entan pade lupaq kubur, basen ulama, ay yatrukunal amal litanwiriha. Mereka meninggalkan amal untuk memberikan cahaya kepada kuburnya. Mereka meninggalkan amal, lupaq beramal, sangun oleq kubur, adeq saq bercahaya jarin kubur nike jemaah. Nggih. Mangkin doang pelot dile jamaah pun ujan teker misal nike jamaah, ampun kemalem malik ujan angin nike. Dakaq meni kepenoq kancen tetakut jamaah. Teromboq siq lindur beraq 5 menit misal nike jamaah malik. Nggih. Engkah de pade saling inget keringan terus. Nggih. Selapuqan tuah tipat langsung luah. Deh, dakaq meni entan tenyurah deriki ngaji-ngaji bol lindur sekediq bilin duah tiang siq pelungguh nike. Nggih. Engkah dinget keringan nike. Saq mule baruq sakit naen, misal leman turas doang demakeng, misal maq nike jamaah, nu lindur langsung seger pelai terus nike, lupaq te sakit nike. Baruq sekedar lindur leq dunie nike jamaah. Apalagi kubur tuh tekosak misal siq malaikat nike jamaah, mbe lumbar pelai keringan terus. Ndeq naraq nike jamaah. Oleh karena nike jamaah, arin tetep bae jaq inget kubur nike. Dalam artian berembe entan nadahan mangkin nike jamaah, aden saq bercahaye kubur, terang kubur, bagus, denes kubur, maraq entan pade hiasin kamar de nike. Nggih, lamun bagus kubur nike maiq irame bekaringan oleq derike terus. Ampun bukaan lawang surge, ampun serioq andang surge, karing ampun lupaq iram segale macem terus nike jamaah. Lamun de selamet laguq nike. Nggih, laguq lamun de selamet jaqn uli naq tadah nike jamaah. Kemudian nike jamaah tiang was-was lanjutan pengajian niki araq bae saq dongaq-dongaq jam ruen niki. Nggih. Ya, sampun ngebang Ustaz Sazali niki. Bang. Oh, ngebang nike. Niki was-was. Kapelinggih base nike lu araq ya kan, ruen tongaq-tongaq jam leq niki tuh, jam niki sekitar niki ruen niki nyerere nggih. Kemudian niki jamaah base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa yuhibbunal mal," mereka cinta kepada harta benda. "Fayashtaghiluna bi jam'ihi," basen ulama. Yaitu kemudian mereka sibuk untuk mengumpulkan harta benda nike. Ie terjadi oleh zaman, suatu zaman base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maraq zaman tiang pelungguh saq mangkin niki sibuk. Napi sibukan? Kumpulan harte bende. Dan bahkan saq terjadi oleh zaman mangkin niki jamaah, sebagian ndeq japaq selapuq niki jamaah, sampe-sampe dengan sekolahan bije jarin oleh zaman mangkin niki engkahan sekolahan aden niat mauq ilmu. Napi niat? Lemaq aden jari semeniq, araq toq begawean. Napi kenen? Araq taun mauq kepeng benang kenen niki. Nggih. Engkah murni niat maraq zaman laeq. Lamun zaman laeq niki aden saq jari dengan berilmu, aden tao jauq endi gamaq anak, maraq nike. Nggih. Lamun mangkin niki mbe sekolahan niki bijen. Oh, lemaq aden saq jari semeniq. Lamun jari semeniq napi kenen niki jamaah, aden saq penoq kepeng niki kenen niki. Ie terjadi. Tetun maraq base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa yuhibbunal mal." Mereka cinta kepada harta benda dan mereka sibuk untuk mengumpulkan harta benda niki, sibuk kendoan niki. Nggih. Coba mangkin lamun leq peken niki jamaah, ndeqman subuh doang banin telampaq jok peken niki. Tetu nantun ndeq niki jamaah, nggih. Tuh, bani. Laguq papah sembahyang tahajud jamaah ya aruh niki nggih. Berat tiraq. Lamun nike dendet bae kelolaan alarm nike, nggih. Wah, pengasaq ndiq tuah nike. Terlambat sekediq siliq de semamen, make ndeq dodoq. Oh, ne karingan terus nike. Coba papah sembahyang tahajud ndeq dodoq semamen, untung ndeq dodoq ka lelah kobian. Oh, ne terus karingan nike. Nike mengenai harta benda niki mereka sangat cinta. Kemudian, "Wa yansawnal hisab." Dan mereka lupa perhitungan. Lupa ndiq jantan tehisab eraq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti segale sesuatu nikmat saq terimaq dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala niki jamaah jaq teitung, jaq tehisab satu persatu. Penenteng de, taun de berembok, taun de lampaq niki, taun de besuap niki. Nggih, segale macem niki adalah nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, jaq ente perhitungan doang sopoq-sopoq niki. Ndeq naraq jaq keliwatan niki jemaah. Nggih, misalne bedoe harte bende, berarti ngoneqan tehisab niki sere penoq harte bende dengan sere ngoneq, ngoneq tehisab eraq jelo akhirat niki. Ya Allah, tangker kelelah dengan teh niki tehisab niki jemaah. Nggih. Mangkin doang teurus siq batur ngoneqan kapendaq te niki jemaah. Nggih. Apalagi niki mendetail, ndeq naraq keliwatan sopoq-sopoq niki. Pelungguh niki tebing de pageran mbe tipaq makan congang jarin mate-mate, niki misal niki, lamun ndeq naraq insyaallah maraq niki. Nggih, dalam artian segale macem nikmat ican siq Allah Subhanahu wa Taala, kenaq ndeq tokolan nikmat niki. Nggih, lamun ndeq kenaq niki saq bahaye, lamun kenaq niki seren teromboq siq Allah Subhanahu wa Taala. Ay yaghfaluna an hisabillahi ta'ala iyahum. Bahasan ulama, mereka lalai daripada hisab Allah Subhanahu wa Taala kepada mereka. Fa innal mala halaluhu hisabun wa haramuhu iqabun. Karena sesungguhnya harta benda niki yang halalnya adalah dihisab, yang haramnya adalah disiksa. Berarti lamun bedoe harte bende saq halal, eraq jaq tehisab siq Allah Subhanahu wa Taala atas kepemilikan nike. Lamun tebedoe harte bende saq haram, berarti dengan nike eraq jaq tesiksa siq Allah Subhanahu wa Taala. Oleh karena nike jemaah, lamun teican nikmat siq Allah Subhanahu wa Taala, aden saq tao-tao baik bersyukur tipaq Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian, wallahu a'lam bissawab. Ndeqman jaq tutuq niki jamaah niki nggih. Laguq tiang maru angen lamun ke tiang ingat nongaq niki nggih. Niki baik tiang niki jamaah nggih. Kita ngaji niki nggih. Yang penting mangkin niki ambo diinget haq baruq niki jamaah. Mudah-mudahan bau siq pade amalan niki jamaah nggih. Pade ntan pirengan basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nampi saq basen ulama niki, mudah-mudahan ndeq bau baik siq pade amalan niki jemaah. Mudah-mudahan bermanfaat, dakan jaq sekediq laguq bermanfaat daripada jaq penoq laguq kari-arin maraq niki nggih. Mudah-mudahan siq tiang pelungguh teican kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Taala, umur yang panjang, penuh barakah dan penuh manfaat. Dan mudah-mudahan tiang pelungguh teican istiqamah, taufik, hidayah dan inayah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan mudah-mudahan maraq entan tekumpulan mangkin niki siq Allah Subhanahu wa Taala oleh Masjid Mekah niki, mudah-mudahan tiang pelungguh niki tekumpulan eraq oleh surge niki jemaah bareng-bareng derike biiznillah dan dengan rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Dan mudah-mudahan tiang pelungguh mendapatkan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.